တန်ခိုးအာဏာစက် အလွန်ကြီးမားတဲ့ စက္ကပရိတ္တ စက်ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ စက္ကပရိတ္တ စက်ပရိတ်တော်ကို ရိုသေစွာနာယူသည်ဖြစ်စေ၊ မိမိတို့ကိုယ်တိုင်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သည်ဖြစ်စေ ရရှိနိုင်တဲ့ ကောင်းကျိုးတရားတွေကတော့ မိမိတို့နေအိမ်ကို ကံတွေညံ့အောင်၊ ကံတွေနိမ့်အောင်၊ လာဘ်တွေပိတ်အောင်၊ ချိုဆိုးတွေဝင်အောင်၊ မိသားစုစိတ်ဝမ်းကွဲအောင် ပြုလုပ်တတ်တဲ့ နတ်မိစ္ဆာနတ်ဆိုး၊ ဖုတ်တစ္ဆေသရဲမြေပုပ်ဘီလူးစသည်တို့ ဘေးရန်မှကင်းငြိမ်းချမ်းသာမှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ မိမိကိုစောင့်ရှောက်တဲ့ စောင့်ရှောက်များ၊ ကိုယ်စောင့်နတ်များ၊ သမ္မာဒေဝနတ်မြတ်နတ်ကောင်းများအားလုံး နတ်သိကြားဗြဟ္မာတို့က မိမိကို ဘေးရန်တွေမတွေ့အောင်၊ အန္တရာယ်တွေမတွေ့ကြုံရအောင်၊ စီးပွားရေးတွေမပျက်ရအောင်ဆိုပြီးတော့ မိမိတို့ကို သမ္မာဒေဝနတ်မြတ်နတ်ကောင်းများက စောင့်ရှောက်ပေးမှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ မိမိကိုမလိုမုန်းထားတဲ့ ရန်သူတို့ဘေးရန်မှလည်း ကင်းစင်ပပျောက်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ မိမိတို့ကိုမလိုမုန်းထားတဲ့ ရန်သူတို့ဘေးရန်မှ ကင်းစင်ပပျောက်ပြီးတော့ မိမိတို့ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒများ ပြည့်စုံမှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ ကုန်းလမ်းခရီး၊ ရေလမ်းခရီး၊ လေလမ်းခရီးသွားတဲ့အခါမှာလည်း အရပ်လေးမျက်နှာ၊ အရပ်ရှစ်မျက်နှာ၊ အရပ်မျက်နှာအားလုံးတို့မှ ကျရောက်လာနိုင်တဲ့ ဘေးဆိုးကပ်ဆိုးအန္တရာယ်ဆိုးများ မတွေ့မကြုံရဘဲနဲ့ သွားလမ်းသာလာလမ်းဖြောင့်ပြီးတော့ မိမိကိုမလိုမုန်းထားတဲ့ ရန်သူကလည်း မိမိကိုမတွေ့မြင်ဘဲနဲ့ လိုရာခရီးကိုရောက်ရှိနိုင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ မိုးကြိုးလက်နက်ထိမှန်ခြင်း၊ လောင်မီးကျခြင်း၊ ဘေးရန်အမျိုးမျိုးတို့မှလည်း ကင်းလွတ်နိုင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ တန်ခိုးအာဏာစက်အလွန်ကြီးမားတဲ့ စက္ကပရိတ္တ စက်ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ ရိုသေစွာနာယူမှတ်သားကြပါကုန်လော့။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca. Atīkato kho mayaṃ dhammo evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidatthitvā asanī sakkassa patiṭṭho viya, khuḷasakkassa patiṭṭho viya, evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidatthitvā dvārattayadhammacakkassa ānubhāvena puratthimāya disāya āgatānaṃ satthupayaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidattheti atthaṅgameti nibbāpeti. Puratthimāya anudisāya āgatānaṃ satthupayaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidattheti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ satthupayaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidattheti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ satthupayaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidattheti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ satthupayaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidattheti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya anudisāya āgatānaṃ tatarūpayaṃ atīti tattha dassanaṃ matati viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ tatarūpayaṃ atīti tattha dassanaṃ matati viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ tatarūpayaṃ atīti tattha dassanaṃ matati viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ tatarūpayaṃ atīti tattha dassanaṃ matati viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ tatarūpayaṃ atīti tattha dassanaṃ matati viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā laddhā dhammasakkacchā ānubhāvena imasmiṃ vihāre gocaragāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe jātikhette anākhette visayakhette ṭhitā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā tuḍḍhe vā taḍḍhī vā vaso vā vasī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā āmeso vā āmesapariyādayo vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññaṃ piyā hontu mamampi vā sabbalokampi vā. Disārogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo yanurogo givhārogo hatharogo pādarogo kuksirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo piṃsavīsati bhayā duddiṃsa kammakārakā chaṇūti rogā soḷasa upaddavā ca viddhaṃsentu atthaṅgamentu nibbāpentu dūraṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmā ānando abhinandīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca. Atīkato kho myāyaṃ dhammo evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā assanī cakkhusā patiṭṭho viya, khuracakkhusā patiṭṭho viya. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā tatra laddhā dhammasakkacchā ānubhāvena puratthimāya disāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ atīti tattha dassanaṃ matati viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Puratthimāya anudisāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ atīti tattha dassanaṃ matati viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ Atīti tadā tathānaṃ mattati viddhanteti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudditāya āgatānaṃ tadarūpayaṃ. Atīti tadā tathānaṃ mattati viddhanteti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ tadarūpayaṃ. Atīti tadā tathānaṃ mattati viddhanteti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya anudisāya āgatānaṃ tadarūpayaṃ. Atīti tadā tathānaṃ mattati viddhanteti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ tadarūpayaṃ. Atīti tadā tathānaṃ mattati viddhanteti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ tadarūpayaṃ. Atīti tadā tathānaṃ mattati viddhanteti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ tadarūpayaṃ. Atīti tadā tathānaṃ mattati viddhanteti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ tadarūpayaṃ. Atīti tadā tathānaṃ mattati viddhanteti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhantetvā laddhā dhammasaṅghassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gocaragāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe jātikhette anākhette visayakhette ṭhitā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā tuḍḍhe vā saddhi vā vasso vā vassī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amecco vā ameccapariyādayo vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññappiyā hontu mamampi vā sabbalokampi vā. Tisarogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo yanurogo givhārogo hatharogo pādarogo kuksirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo piṃsavīsatibhayā dussiññākammakārakā chanutti rogā soḷasa upaddavā ca viddhaṃsentu aṭṭhaṅgamentu nibbāpentu dūraṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmā ānando abhinandīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca. Atīkato kho mayaṃ dhammo evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā asaṇisaggassa patiṭṭho viya khurasaggassa patiṭṭho viya. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ viddhaṃsetvā dvāraṭṭhadhammacakkassa ānubhāvena Puratthimāya disāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ atthīti. Tattha tassānaṃ mattanti viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Puratthimāya anudisāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ atthīti. Tattha tassānaṃ mattanti viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ atthīti. Tattha tassānaṃ mattanti viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ atthīti. Tattha tassānaṃ mattanti viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ atthīti. Tattha tassānaṃ mattanti viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya anudisāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ atthīti. Tattha tassānaṃ mattanti viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ atthīti. Tattha tassānaṃ mattanti viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ atthīti. Tattha tassānaṃ mattanti viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ atthīti. Tattha tassānaṃ mattanti viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ atthīti. Tattha tassānaṃ mattanti viddhaṃseti atthaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidatthitvā laddhā dhammasakkacca ānubhāvena imasmiṃ vihāre gocaragāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe jātikhette anākhette visayakhette ṭhitā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā tuḍḍhe vā taḍḍhī vā vaso vā vasī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā āmeso vā āmesapariyādayo vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamañña piyā hontu mamampi vā sabbalokampi vā. Disārogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo yanurogo givhārogo hatharogo pādarogo kuksirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo piṃsavīsatibhayā duddisakammakārakā chaṇūti rogā soḷasa upaddavā ca vidatthentu atthaṅgamentu nibbāpentu dūraṭṭhāne gacchentu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmā ānando abhinandīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca. Adhikato kho myāyaṃ dhammo evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidatthitvā asanī sakkacca patiṭṭho viya, khuḷasakkacca patiṭṭho viya, evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidatthitvā dvārattayadhammacakkassa ānubhāvena puratthimāya disāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ asītisatasahassānaṃ vidattheti atthaṅgameti nibbāpeti. Puratthimāya anudisāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ asītisatasahassānaṃ vidattheti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ asītisatasahassānaṃ vidattheti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ asītisatasahassānaṃ vidattheti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ asītisatasahassānaṃ vidattheti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya anudisāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ asītisatasahassānaṃ vidattheti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ asītisatasahassānaṃ vidattheti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ asītisatasahassānaṃ vidattheti atthaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ asītisatasahassānaṃ vidattheti atthaṅgameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ asītisatasahassānaṃ vidattheti atthaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidatthitvā laddhā dhammacakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gocaragāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe jātikhette anākhette visayakhette ṭhitā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā tuḍḍhe vā saddhi vā vasso vā vassī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amecco vā ameccapariyādayo vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññappiyā hontu mamampi vā sabbalokampi vā. Disārogo cakkhuroggo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo yanurogo givhārogo hatharogo pādarogo kuksirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo viṃsavisaṭibhayā dussiññākammakārakā chaṇūti rogā soḷasa upaddavā ca vidassiṃsu atthaṅgamentu nibbāpentu. dūraṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmā ānando abhinandīti. Sakkaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. အားလုံး သတ္တဝါ ဘေးရန်ကွာ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ။